Derasnya air ini mas bro. Kita casting di sore. Nah itu kawan kita tuh 2 orang. Oke kita coba yang sana, dekat batu itu. Beruntung. Coba lagi. Pas. Itu kalau pagi pasti di sana ikan, no? Kalau kita belum pernah dipijak air pasti di sana diamnya. Lepas terus. 2 kali. Oh, tengok sisinya. Oh, sisinya aja yang kita dapat. Ikan yang nggak tahu. Apa? Ada? Besar? Ini ada? Lumayan. Strike untuk sekian kalinya. Strike. Ini strike nih. Ya, video. Apa ya? Pegang ya. Ambil HP-nya. Apa ya? Ah, nggak usah lah. Kecil. Ini strike mas bro. Dari tadi kita zong terus, sekarang baru kita dapat. Ambil HP-nya. Pegang dulu. Lanjut.